Kakabsat ken gagayem, ituloy tayo ti serye tayo nga prepare the way ita. Ket detoy may kadwa nga paset ket napauluan ti build a highway. Ti Ilokano ket agaramid ka ti pagnaan. Paymaya ta denggen ngem te agaramid ka ti kalsada. Tapnon mapagkonektar tayo dito nga mensahe ita ti napalabas nga leksyon, isumarya tayo man digiti 3 a punto manipod ti Isaias 40, versikulo 1 aging 3. Digiti tinaadal tayo ti napalabas. Digiti liniw-liwa ni Apo Dios, inikan na ida ti inana. Insalakan na ida, inawat na ida nga anak na, wenno kapamilya na. Kada ito'y mensahe tayo ita nga build a highway, basahin tayo nga ituloy ti Isaias kapitulo 40, versikulo 3 aging 4, nga may ilinya pa ilaeng ti serye tayo nga preparing the way. Ket ti kuna ti Isaiah 40, versikulo 3, at datimek ang mangipukpukaw, tilet ang mangisagana kay ti dalan. Dalusan yu ti dalan tilet ang apagnaan ti Diyos tayo. Ket Jemet Isaias 40 versikulo 4, gaburan yu digiti amin na tanap, palanasen yu amin na bambantay, pagbalinan yu apatad digiti turod, palantagin yu digiti lasong-lasong a lugar, may parangarang to ti dayag ti Apo ket makitan to ti amin at tao. Ti Apo mismo ti nangikari kadagitoy. Siputan yung kakabsat di balikas nga tanap ken turod. Detoy Isaias 40 ket propesiya maipanggep ti dadateng ti Mesias nga kasmaysa a maladaga. Agkakonektar da dagitoy nga balikas kadigiti inyibet ni San Juan de Bautista. Ijay San Mateo kapitulo 3 versikulo 3. Ni Juan ti kayat sa uwen ti profeta Isaias idi kinunana. Ijay latang adda mangipukpukaw, isagana yu ti dalan ti Apo, pasayaaten yu ti pagnaan na. Napintas ti panagkonektar dagitoy nga bersikulo ti tema ti serye nga prepare the way. Prepare the way, no sirpaten tayo jay focus ni Pastor Mark nga build a highway kadetoy nga mensahe. Imuna ijay leksyon nga mangisagana kayo ti dalan ti Apo. Si maruno nga leksyon, mangaramid kayo ti dalan when to build a highway. Sa jay punkto dito nga mensahe katisuro na no kasano ti mangaramid ti dalan. Of course, kakabsat, na espirituan dito sarsaritaan tayo nga dalan. So, dito ti pagrikusan, dito mensahe tayo ita. Ti panakasukimat tayo kadayjay Isaias 40 versikulo 3, 4 ket masaludsod tayo dagitoy. Apay nga masapol nga magaburan dagiti amin na tanap. Apay nga masapol nga mapalanas ken mapataod wenno mapangato dagiti bambantay ken turturod ken mapalantag ti amin nga lasong-lasong nga lugar. Ti panagrubot tayo, ti panangadal tayo, padasan tayo man nga sirmataen, ti nakita ni Propeta Isaias, kabayatan ti panangipropesiya na kadagitoy. Nalabit nga namatmatmatan na digiti bambantay, turturod ken tanap ti Judea ken Jerusalem, kabayatan ti panagsursurat na. Ket makita yo dito ijay Salmo kapitulo 125 versikulo 2,
kas ti kaadda dagiti bantay ti likmut ti Jerusalem. Kastamet ti kaadda ti Apo ti likmut dagiti tattao na. Dito bantay nga sarsaritaan dito bersikulo ket iladladawan na ti simbolo nga proteksyon ni Apo Dios kadagiti tattao na. Ket gaputa simbolo ti bambantay ken tanap ti umuna nga pagrikusan ti mensahe tayo ita. Pakitaan kayo man ti picture ti masasao nga tanap wenno valley. Tanap ngamin kakabsat ti balikas nga inusar ta Biblia. Ken digito'y tanap ken bambantay nga kastay kunak ket simbolismo dagiti usarem mi kadetoy nga mensahe. Detoy ti picture ti tanap. Makita yu ijay kakabsat. Di unana agpapan pa ita ket kaduan nga pagnanaedan dagiti tattao dagiti tanap wenno valley. So detoy nga tanap ket masarakan tinagbaetan ti dua a bantay nga agserbi nga proteksyon nang nangruna no ti bagyo. So dagijay bantay ti simbolismo ti proteksyon. Ket jay tanap agsagrap ti digiti mineral wenno taba ti daga nga aggapu ti bantay nga mayayos nga agpababa ket napintas detoy para agrikultura. Ditoy ti pakapatakdaran digiti komunidad nga agbalin nga ili ken syudad ti panagdalyasat ti panawen. So ijay Pilipinas Cagayan Valley ti kalalawaan nga tanap nga isu ti masasao nga rice granary of the Philippines. So masarakan detoy ijay Luzon. Ket Jemet Mindanao dedi datin sa nga Davao del Norte ket nagbalinen nga Davao de Oro. May sapay nga tanap daytoy nga adda jay Mindanao ket pareho digitoy nga inted ko nga example nga linakob ti nangangato nga bambantay. So kakabsat kadeta nga background ti tanap. Sirpaten tay man dagiti sumagmamano nga tantanap ti Biblia nga imbasa ni Pastor Mark idi. Ngem gaputan na kurang ti oras tayo ket dardarasen tayo laeng idan tapno hantayo nga mayadayo jay main nga direksyon ti mensahe to tayo. So deto'y tanap ken bambantay ket medyo agbiyahe tayo nga umadayo kaday jay main nga mensahe. Okay? So, dagitoy ti tantanap ti Biblia ken dagiti kay papananda. Adda pa kay naigan dagitoy kadagiti propesiya may panggep ti umuna ken may kadua nga idadateng ni Apo Jesus. Agraman pa iti implikasyon na ti spiritual nga kasasaad tayo ti agdaba nga henerasyon. So dito iti umuna nga tanap. Tanap ti Siddim. Masarakan dito iti Genesis 14 versikulo 8. Tijay Siddim ti pakasarakan day masasao nga Sodoma ken Gomorra. Digiti agbasbasat Biblia nang nangeganda dito yan. Ta dito iti tanap nga nagrairaan ti napalaos nga basol ken immoralidad. Ti pakayaspingan na detoy kakabsat ket ti biag tayo adda masarakan met nga paset ti biag tayo nga tanap ti basol. Digiti paset ti biag tayo nga pakakitaan, digiti pagkapsutan tayo nga nukwan agbasol tayo kadeta nga lugar. Kas kuma digiti adda bisyo na. Digiti agbababae, digiti manginom, ken digiti mannugal. Ket nusuruten tayo di Ilokano version. Ket no mangaramid ka ti dalan
Ngaburan tayo nga ikali, dagitoy nga tanap, ti basol, ti biyag tayo, ket numabalin, isemento tayo ti gabur, nga gapu ti espiritu, nga pakakitaan, ti naing kristyanuan, nga panagbiag tayo. Okay. May isa nga symbolism deta ti tanap, nga naawagan ti siddim. So, dito may kadwa nga tanap ti Escol. At that day, numero nga libro ta Biblia, Kapitulo 3:23, di ti pakasarakan yun deta nga tanap. Ket dito yung sarsaritain ti Biblia nga tanap, isu ti lugar nga nagkasapulan dagiti Israelitas nga mangaramid dati desisyon. Ngamin, kadagidi nga panawen kakamsat, ket kalpasan ti upatapulo nga tawen nga panakaiwawada ije disyerto. Nakadano dan ti daga nga inkari ni Apo Dios nga pagdapatanda. Ket nangibaunda kadagiti mang survey wenno kasla espya nga da Josue ken Caleb ti lugar. Ket kalpasan ti panagsublida na nagisangpet da kadagiti prut-prutas, nangited da kadagiti report da nga nataba nga daga ngem dadakkel dagiti tattao nga makalaban da. So ijay ti pasapul nga pangaramidan dagiti Israelitas nga indawluanen da Josue tawamet ni Moses idin. Masapul nga mangaramid da ti desisyon no agabante adapay nga agbirok sa bali wenno agdisudan nga agdapat kadayjay lugar nga yanda. No yasping tayo manen ti spiritual ti adda masarakan nga tanap met ti biag tayo nga masapul nga agdesisyon tayo. Tangamin addo digiti pagduyusan tayo nga aramiden wenno papanan ti pudpudno nga biag. Ket masansan nga digiti desisyon tayo ket adda pakaseknan na latta nga kanayon no pagayatan ni Apo Dios dayjay wenno datda tayo laeng tiagayat. So nga ti kumagpanuray kakamsat ket suruten tayo ti pagayatan ni Apo Dios no lagipen tayo detoy nga tanap ti Escol. Masapon nga agaramid tayo ti correct nga desisyon. So ti may katlo isu ti tanap ti Kidron. Detoy ket masarakan tayo ijay Jeremias Kapitulo 31 versikulo 40. Ket detoy ti tanap nga mangipalagip ti ukom ni Apo Dios. Nalabit detoy Kidron nga ta ti matandaanan nyo nga balikas gaputa ditoy nga lugar mabasa tayo ti paset ti Biblia nga nang sulisugan ni Satanas ken ni Apo Jesus. Yan jay San Matthew 4 versikulo 1 hanggang 11. Dahito nga lugar ket naglaon ti adu nga kamkampusan to kadigitoy nga panawen. Adda Muslim, Kristiyano, ken Hudyo nga kamkampusan to ijay. Lugar nga pangukuman ni Apo Dios ti representaran na detoy Kidron. Nga ti kamaudyanan ket agballigin to ti kinapudno ket may proklamar to nga ni Apo Jesus ti mangukum kadigiti saan nga namati ken kuana. So kadetoy nga panakaipalagip ti tanap ti panakaukum masapol nga agsagana tayo ti panakaukum tayto. So nga siguro duen tayo nga datayo ti umno nga pagtaktakderan ti pamati tayo ken ni Apo Jesus. Then sumaruno ti tanap ti Elah. Detoy ket masarakan di umuna nga Samuel Kapitulo 17 ginganat Kapitulo 17 versikulo 19 paggugubatan met ti simbolo na detoy nga tanap tatibiyag tayo ket adu nga gubgubat nga masapol nga sarangten tayo.
mabalin nga gubat, nga pakainaigan ti temptasyon, panakaupay, wenno basol, ket digita ti marikrik na tayo kadigito nga panawen kakabsat ti pandemya. So nga kasapulan tayo akanayon ti agdepende ti puwersa ni Apo Dios amang tarabay kada tayo. And then ti TANAP ti HINMON. Nausar ni Apo Jesus dito yung balika sa pangiladawan na ti dusang awan patinggana. Wenno ti panagtuok ti apoy, wenno impyerno ti palagip na dito. Sa timaudi nga TANAP nga may binglay mi, ket iso dito TANAP ti Hezreel. Irepresentaran dito ti panagbaligi ni Apo Dios, ti panakaabak ti armada ni Satanas, kadagiti gubgubat ti Armageddon. At dapat digiti samsabali nga TANAP, nga narigrigat man nga awatanen, gapo ta metaphors, wenno pangarigan laengen digitoy, nga imensyon ko laengen tinaganda tapno mapantayo nga agsubli, kaday adalin tayo no kasano ti panagaramid tayo ti spiritual adalan, deta ti talaga nga leksyon tayo tatangal daw. Ngayon idaras ko nga ited kada kayo ti digiti TANAP ti pangarigan, nga ti umuna ket ti TANAP ti parmata, Valley of Vision. And then ti TANAP ti nagango nga tulang, po narigrigat man detan. And then ti TANAP nga masapul ang Ingles sa basaek nga puta awan ti may awan hanan na usar ti digitoy yan ta Ilokano nga version ta Biblia. Valley of the shadow of death. Detoy adat jay Psalm 23. Nga ti kunanay jay versikulo 4, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me, thy rod and thy staff, they comfort me. So lumagto tayo yan digiti mountains and hills, digiti bambantay kan turturod. Idaras ko manen nga ited kada kayo nga datalo nga napapateg nga bambantay nga nadakamat ni Pastor Mark ng gapumanen ta awan oras, dagitoy da bantay Moria, bantay Olivo, bantay Sion. Ket manipod ditoy agsubli tayo tinagrubuatan tayo kakabsat ijay Isaias 40 versikulo 1 ken 2. So agsubli tayo jay napalabas ta amangan ta nalipatan yon at atidog jay pinasyar tayo ngamin. Aya. So dagiti liniliwan ni Apo Dios inikan na ida ti inana na ibaga kita insalakan na ida, inawat na ida nga kas anak na ken kapamilya na. At dahang ko nga inayon ditoy nga isu tinasken nga talakayen tayo kuna na ti Tagalog ita. Nga kalpasan nga naipaay ni Apo Dios amin digitoy inikanda ida ijay versikulo 4 ti assignment da maipanggep ti pannakaisalakan ti entero alubong anay babaen ti pannakayanak na akas maladaga. So detoy ket nga assignment isaganaan nyo ti pagnaan ti Dios dayta ti maadal tayo ti versikulo 3. Ket ijay versikulo 4 deto yan. Gaburan nyo, dagiti amin na TANAP, palanasan nyo amin na bambantay, pagbalinan nyo apatan, dagiti turod, palantagan nyo, dagiti lasong-lasong a lugar, may parang to, ti dayag, ti apo, ket makitan to amin dagitoy. So, kakabsat, nalawag nga ti isursuro deto'y versikulo 4, ket no kasano, ti panangaramin tayo ti dalan, ket iso ti pakai danunak deto ya sa lunsod. What now? Itatangarod. Anat aramiden tayo. So, ijay Isaias kapitulo 57, versikulo 4, kuna na ito, kuna ti Apo bayan yung agsumlikanyak dagiti tattaok. Ikatenyo dagiti amin alaped ti pagnaanda. Aramiden nyo ti dalan ket isaganayo. So, dito iti
mapantayo nga stretchen nga rod nga sungbat, ikatenyo amin nga laped ti pagnaanda, linisan nyo dagiti obstruction, takalsada, ti kayat nga sawen. Ket ditoy ti pangibinglayan mi kada kayo, dagiti upat nga steps, tapno maisaganaan tayo ti pagnaan tayo nga espiritual. Na ipalagip ko kada kayo kakabsat, symbolic dagitoy nga steps. So ti umuna, remove the trees. Ikatenyo dagiti kay kayo. Dagiti kay kayo ti makalaped ngamin ti panagaramid ti kalsada. Kasano ti espiritual na pangarigan nga inusar ni Apo Jesus nga makaambeng ti panagkita tayo. So masarakan dito di San Mateo kapitulo 7 versikulo 5. Agin si singpet detat panangawag na kadagiti tao nga nangiturungan na dito. Ikatempay nga umuna ti troso tamatam, tapno nalawag ti panagkita mamangikat ti puling ti mata ti kakamsat mo. Dito man ti translation nga madlaw ko nga imuna nga di Ilokano ket eksakto ti balikas nga inusar na kadayjay Ingles nga remove the trees. Troso pa ikat ti inusar na kakamsat. Nalawag nga tamet nga maawatan nyo dito yan ti panangisaw ta Biblia iso nga hangkong ilawlawagan. So maruno, remove the stones. Symbolism manen dagitoy. Ikatenyo dagiti bato. Amuyo kabsat napintas manen dito nga spiritual nga panakayasping na jay Ezekiel kapitulo 11 versikulo 19. Ta kunan itoy, ikakto ida ti baro a puso ken baro a panunot. Ikatekto ti bimmato a puso da ket sukatakto ti puso a natulnog. Nagpintas launay detoy kakabsat. Ta detoy ti nga bersikulo ti kamamayatan ti panagkunak nga pakaipakdaaran ti panagbalbaliw ti maysa nga managbasol nga nangisuko ti biyag na ken ni Apo Jesus. Anat pagkunak kunayo. Gapot ta tinakaya nakanabasol ti puso ti maysa nga tao ket tinawid na digitoy. Number 1, kinasukir wenno rebelliousness. Deta ti immuna a pinataod jay panangsurot dadan ken Eva idi sinulisog ni Satanas ida. Ket kunan ni Ezekiel ditoy sukatan na ti puso a natulnog dayjay nasukir nga puso. Ket anamet ti panunot ti tattao nga awan ken kuana ni Jesus naritwer napno ti nailubungan at tarigagay ket timet puso na bimmato nga tila pakaseknan na ket tay bukod na ti pampanunuten na. Sana kabaylan ti tao nga kastoy ti puso ken panunot na ti mangaramid ti pakaragsakan ni Apo Dios. Ket ijay may kadwa Korinto kapitulo 5 versikulo 17 kunana. Maysa a baro a parswa ti siya sinuman a mainay ken Kristo naglabesen ti daan na banag ket dimtengen ti baro. Nulagipek di Ingles ket if anyone is in Christ, he is a new creation. The old is gone and the new has come. Kakabsat, pudpudno ka din nga Kristiyano kayo. Detoy ti pagrukudan na dano pudpudno nga Kristiyano kayo kakabsat. Natayen, napukawen dayjay daan nga kinatao yo. And then ti sumaruno nga symbolism ket remove the thorns. Ikatenyo dagiti kasisiitan ti biagyo kunana itoy. Ket inusar na dayjay detay parabol kakabsat jay San Mateo kapitulo 13 versikulo 22 nga inusar na detay nagiwarakiwak ti bukel. Aya. So
Digiti bukel na duma-duma nga diso ti nagdiswanda. Ket iso detoy ti inusar na dayjay al ikaten tayo dagiti kasisi itan ti biag tayo. Tati kunana daytoy San Mateo ti bukel a nagdiso ti kasisi itan. Iladawan na dagiti nakangngeg ti sao. So nalabit no maysa ka kadagitoy napangkanagaten ta simbaan nangegmutsa sao ni Apo Dios. Ngem detoy tinagbanagan na gapu ti pakaringguran ti detoy a biag ken panagagom ti kinabaknang linep pesda ti sao ket jay mula saan nga nagbunga. So nakalkaldaang detoy ata no kitain nyo detoy dayjay bukal nga naitukit nagtubo. Ngem ti pagdaksan na nagtubo ngem tinapasamak ket hana na danon ti panagbunga na. Napintas nga eksamenen tayo kakabsat. Dagiti bagbagi tayo kadetoy nga aspeto. Tanalabit nga da sumagmamano kada tayo nga imay dito'y Hawaii nga dati nga makamamon ken ni Apo Dios. Tanang nangagandan ti sasao ni Apo Dios ijay Pilipinas. Wenno ito'y nakangagam at nangawis ken ka ay nagatender ka ti Christian nga panakaikasabati sao ni Apo Dios. Ngem saan tayon ang nagbunga gaputa dagiti kasisi itan ti lubong ti adda nga sinango tayo gaputa adu mo tunay ti kalikagom tayo nga magunod asanikwa wenno panagasenso ti biag tayo nga na materialan ket di tayo matammon ti agsardeng double triple job tayo adda nagunod tayo di tayo matlaam ti agsardengen iso nga ti kayat nga sawen detoy kasla bukel nga nagtubo wenno nagtubo ngem no kumampapaya ket tayo naglalaki naglalaki tayo papaya kunada no awan ti bunga na. And then detoy ti maudi nga pangaringan nga inted ni Pastor Mark nga step tayo no kasunod pa nga ngaramid tayo ti dalan kunana itoy remove or repair the potholes. Lubak-lubak ti kayat nga sawen detoy. So ikaten wenno tarimaanen tayo dagiti lubak-lubak ti biag tayo. Kakabsat adda kan lubak-lubak ta biagyo. Ganyo detoy. Adu ti lubak-lubak ti biag tayo. Literal man wenno spiritual detat kinagpayso na. Ket digito nga lubak-lubak ti biag tayo kakabsat na duma-duma ti kadadakkel da. So makaisturbo dagiti babasit nupay di da makadadael. No may lubak kat basit may isturbo ka. Kas kumaka dagiti ti biag tayo adda dagiti problemado nga tattao ti lawlaw tayo yan tatrabaho tayo karuba tayo. Ngem uray no basit detoy pasaray met makaipaayda ti kupit kuma ti emosyon wenno testimonyo tayo nga kas Kristiyano. Umuyo di tayo mo't magawidan ti agpungtot no daduma. Adamet digitay dadakkel nga lubak wenno dadakkel nga abot. Ket digitoy isuda ti pakaibungruan tayo. So digitoyan digitay bisyo wenno immoral nga relasyon ti sabali wenno problema gaputa ti diumno nga panagigem ti kwarta ket pakaisarsarakan tayo. So basahan tayo man kakabsat dayjay San Juan kapitulo 2 versikulo 15-17 nga daytoy ti kunana. Diyo ayaten ti lubong wenno uray anya nga adda ti lubong apo nagrigat deta nga bilin na napo. Tano ayaten yo ti lubong awan ti panagayat yo ti Ama. Taagtaod iti lubong ti amin nga adda ditoy lubong akas kinaderrep
Dagito yan, dagito immorality, datan. At kinaderrep ti derrep, arem, kinaderrep ti mata, kinapalangguad, sandang agtaod ti ama. So, deta ti ko ana. So, kakabsat ko ida. Gagayam mi ken kakabagyan mi nga dumdumngeg. Ang tultuloy palaeng ti panagraira ti napalaos nga rigat ti biag gapu ti pandemya ken dagiti pinataod na nga panagbuteng, panagtuok, panagduadua ti masakbayan tayo. Numaysa ka kadagiti nganin di makaibtor ti bagbagkatem nga kinadagsen daytoy ti mensahe ni Apo Dios ken ka. Awatem ti pakaammo ni Isayas. Ti inana ket masarakam ken ni Apo Jesus idi babasa tayo jay bersikulo nga agkuna. Liwliwaenyo dagiti tattao kuna ti Dios tayo. Wen liwliwaenyo ida. Paregtaenyo dagiti tattao ti Jerusalem, wenno dagiti tattao ditoy Hawaii, tattao ijay mainland, tattao ijay Spain, ijay Canary Island, tattao jay Guam, tattao jay Pilipinas, ibagayo kadakwada nga umdasen. Tinabayag a panagsagsagabada, ket napakawanen dagiti basbasol da, naan-anay ti panangdusak kadakwada, gapu kadagiti amin na basbasol da. Ket deta kakabsat, maaramid no agpakawan tayo, kadagiti basbasol tayo, kanitaklin tayo, ti biag tayo, kana Apo Jesus, tapno maawat yu ti panakapareg tayo, no maikat ti butuon, dagiti basbasol tayo. Ket paramet kadagiti kakabsat, dagiti sisters, kada brothers, nga nabayagan na makaamammo ken sumursureten ken ni Apo Jesus. Detoy ket ipalagip ko kada kayo, dayjay may kapat nga bersikulo. Kunana adda timek nga mangipukpukaw itilet ang mangisagana kayo ti dalan ti Apo, dalusan yo ti dalan ti letang nga pagnaan ti Dios tayo. Anat kay papanan na detoy kada kayo wenno kada tayo nga mamati. Kakabsat, napadasan tayo na Apo ti nakarikna ti bendisyon ni Apo Dios. Babaen ti ay nakada tayo nga inana nga kakuyog ti panagtaklin ken ni Apo Jesus nga nagkuna umay kayo kanyak da kayo amin anabannog ket madagdagsenan ket paginanaen kayo. San Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Ipalagip ko kada kayo kakabsat nga mamati na Kristiyano. Naikang kayo ti doble a pabor ni Apo Dios. Idiyo mo na, pinakawan na, digiti basbasol yo. Sana inawat na kayo akas anak bilang ti pamilya na. Ti plano ni Apo Dios nga inaramid na dagitoy ket tapnon makibadang kayo ti pannakaisagana ti dalan ni Apo Dios nga iso jay kunana adda timek nga mangipukpukaw itilet ang mangisagana kayo ti dalan ni Apo Dios, dalusan nyo ti dalan ti letang apagnaan ti Dios tayo. Ti plano ni Apo Dios pada nga Kristiyano ket inaramid na dagitoy kada tayo tapno makibadang kayo ti pannakaisagana ti dalan nga pagnaan ni Apo Dios. Isut gapuna kakabsat nga kasapulan tayo nga itulok tayo ti biag tayo ken ni Apo Jesus ti amin na kanito. Ket kakabsat kada kayo amin na dumdumngeg dagitoy ti kararag mi para kada tayo amin itinagan ni Apo Jesus. May God bless you all. So nga inton agingga na inton Martes ti labii naimbag nga orasyo amin ket ibati met ti mimet ti awis kada kayo manen nga dumngeg kayo no Huwebes ti labii na
jay GRM Ilokano Bible Study nga kaduami kanita da Frank ken Rosalinda Wicks.